Даара ҳақәгәыӷуеит иаарласны ишхацыркхо сынтәа аҭагылазаашьа ҷыдақәа идырԥсыҽыз аҵаратә процесс. Уи ишышьақәгылахо, ишеиҿкаахо даараӡа ирацәаӡаны ацәажәарақәеи азҵаарақәеи хылҿиаауеит аҵыхәтәантәи аамҭазы. Ҳаргьы ирыцаҳҵоит гәаартылатәи аиҿцәажәарақәа, аринахыс урҭ ирылахәуп еиуеиԥшым ган рацәала аҵаратә процесс иадҳәалоу ауаа. Хәылбзиақәа, аефир аҿы Гәаартыла. Иахьатәи ҳаиҿцәажәарахь дааҳаԥхьеит Мзиа Дауҭ-иԥҳа. Мзиа, бзиала баабеит ҳастудиаҿы. Мзиа аус луеит Гагра араион ахадара аҵара ҟәшаҿы. Иашами ишысҳәаз? Иахьазы лнапы иануп аԥсуа школқәа, иара убас ахылаԥшра алҭоит иаԥсуам ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәа дырҵара апроцесс. Мзиа, ара, нас, бызҿу егьу бнапы злаку ҳаналацәажәа, иазгәасҭар сҭахуп, астатистика ҳахәаԥшуазар, Гагра араион аҿы иахьазы аԥсуа школқәа ԥшьышколк ракәу, хәышколк ракәу ыҟоуп. Ииашоума? Ԥшьба. Ԥшьышколк. Ԥшьба ахәбатәи аҩ-сектор кны иҟоуп. Аҳа. Егьирахь 14 школ, уи ма аурыс школқәа, ма аерман школқәа роуп. Ари иаанаго аԥсуаа убриаҟара еиҳа имаҷума Гагра араион, мамзаргьы абри аԥсуа школқәа рҭахра ыҟаму? Убри изыдҳәалоу, мамзаргьы ари аус, абри, нас, асовет аамҭақәа рҟынтәи аҽамԥсахӡакәа иаауоу, иахьа ҳаҟынӡагьы иааиуа убас? Гагра араион аҿы ииашаҵәҟьаны, зынӡа иҳамоуп 18 школ. 14 иаԥсуам ашколқәа роуп. Урҭ рахьтә иазгәасҭар сҭахуп Цандрыԥшьтәи ашкол аномер 2, аҭоурых ду змоу ашкол, итрадициа бзиаӡақәа змоу ашкол, ари ҩ-секторк змоу ашколуп. Ара араион ахадарагьы, аҵара ҟәша, иара аҳабла ахадарагьы изларылшо ала ацхыраареи адгылареи шарҭогьы, убраҟа иҭоу ахәыҷқәа рҭагылазаашьа акырӡа иуадаҩуп. Ашкол даараӡа акы ацхыраара аҭатәуп. Сара исҳәар исҭаху убри ауп. Иуадаҩуп изла, иара ахаҭа ахыбра, мыругақәа роума? Ахыбра, иара аклассқәа рҭагылазаашьа, зегь рыла, ган рацәала, иара аҵаратә процесс убраҟа имҩаԥысуа даара аизҳара бзиаӡақәа аманы иҟоуп, ахәыҷқәа рҵаратә процесс, нас ахаҭабзиара даараӡа ибзиоуп, аха ашкол даара ацхыраара аҭахуп, абри араион мацара изыӡбаӡом, ҳәынҭқарратә цхыраарак аиуп ҳәа агәыӷра сымоуп. Насгьы иазгәасҭар исҭаху убри иоуп, Цандрыԥшь аибашьра ҟалаанӡа абас аԥсуаа убра иҿио, еизҳауа, инхартә-инҵартә еиԥш аҭагылазаашьа роурц изыбзоуроу аиааира ҳзаазгаз Аԥсны афырхацәа роуп. Убри ахаан иаҳхаҳмыршҭроуп. Убри аҟнытәи ицәырҵуеит азҵаара, 28 шықәса раахыс изҳалымшызи ҳара абри Аԥсны агәашәқәа ахьаатуа аҭыԥ аҿы аԥсуа школ хазны аартра. Аԥсуа сектор аҿы аҵара рҵоит 69-ҩык аҵаҩцәа. Ари рхыԥхьаӡара имаҷуп ҳәагьы узыҳәаӡом, иҵегь ишацло агәра ганы сыҟоуп. Аурыс сектор аҿы иҭоу аԥсуаагьы рацәоуп, уи, нас, аԥсуа бызшәа хәыҷык ахьысҳара, нас, ацәажәара зцәыуадаҩу ахәыҷқәа, хымԥада иҟоуп, убри иахҟьаны аурыс сектор аҿы иҭоуп. Аха агәаанагара ҳамоуп, абри Цандрыԥшь инхоз зегьы ргәазыҳәароуп исҳәо ҳәа сгәы иаанагоит, абри аԥсуа школ хазны аартра убра абри разҟны ирыԥхьаӡон. Иҟоума иҭалаша, ҵара зҵаша? Хымԥада, иара аԥсуа сектор аҿы абни ашкол аҩныҵҟа иахьыҟоу аҿынтәи, нас хәыҷык ихьысҳашәа, икҿатәашәа егьи иахьыҟоуп акәымзар, сара сгәы иаанагоит, аџьџьаҳәа ахәыҷқәа аԥсуа школ агәара инҭало иҟалар, убри даараӡа ибзиан. Мзиа, уи, нас, школк ҭоурыхуп иаҳзеиҭабҳәаз, иара сызҵаара аҭак, ииашаҵәҟьаны 18 школк рҟынтәи Избан ԥшьба заҵәык изаԥсоу? Убас изаҟалеи? Иашаҵәҟьаны аԥсуаа абас имаҷума? Аԥсуа школқәа рхыԥхьаӡара ҳраион аҿы уаазхәыцыр, иашаҵәҟьаны, хәыҷык угәы ихьнашьыртә иҟоуп, избанзар 18 школ ахьыҟоу, ԥшьы-школк роуп аԥсуа школқәа иҳамоу, иара убас абри ҩ-секторк змоу. Аԥсуаа маҷӡам, ари ахҳәаа умҭаргьы, абыржә ҳазлацәажәо азҵаара ахҳәаа умҭаргьы еилкаауп. Абри аҵарадырратә система ареформақәа, аԥсахрақәа, алагаларақәа иаҭахуп ҳәа иахьа аҵарадырра иадҳәалоу зегьы излацәажәо, уи сара сеигәырӷьоит, избанзар аҵыхәтәантәи аамҭазы даараӡа аҽарҭбааит амҽхак абри азҵаара, аҵарадырратә система аиҭакрақәа шаҭаху, уи иадҳәалоу ауаа зегьы иалацәажәоит, рҵаҩцәа роума, аҵарадырҩцәа роума, аха сгәаанагарыла абри азҵаара аҿы ҳаннеилакгьы зегь раԥхьаӡа ҳзызхьаԥшша зҵаароуп абри аԥсуа школқәа реизырҳара. Уи иаҵанакӡом, ишышәҳәаз еиԥш, абри азҵаара абас иаауеижьҭеи акрыҵуама ҳәа ишәҳәаз, мамоу, аибашьра анеилга, иҵегьгьы рацәан егьырҭ амилаҭқәа рышколқәа, хымԥада, иҵегьгьы рацәан, нас, аԥсуа школқәа иаҳа ирацәаӡамызт, аха егьырҭ амилаҭ школқәа зларацәаз ала, исҳәар сылшоит, абри 20 шықәса еиҳап, ачынуаа роума, аҵарадырра иахагылаз роума, егьрылымшаӡеит ҳәа узыҳәаӡом, абри аганахьала дара усҟантәи аамҭазы ирылшоз зегьы акоуп иҟарҵеит. Сгәы иаанагоит, абыржәы иааит еиҭа аамҭа хәыҷык абри азҵаара азхьаԥшра, аиҭакрақәа рзын. Нас иаҳҳәар ҳалшома убарҭ 14 школқәа рҿы, аурыс ерманқәеи школқәа рҿы иҭоу рыбжаҩык аԥсуаа роуп ҳәа? Хымԥада, абри, ааи, атәым школқәа рҿы, нас аурыс школқәа ҳәа иԥхьаӡо рҿы иҭоу ахәыҷқәа, аԥсуа хәыҷқәа, хымԥада, даара ирацәоуп. Иҟоуп ибзиаӡаны абызшәа здыруа, хьысҳара змам, иҟалап, убра аԥсуа бызшәа иаҳа аҵара мариоуп ҳәа иԥхьаӡаны ицазар. Иҟоуп ииашаҵәҟьаны абызшәа адырра ахаҭабзиара ахьыҟам, урҭ еилыркаауеит аԥсуа школ аҿы инеир, ишхьысҳахо, апрограмма ашьҭыхра шырцәыуадаҩхо. Аха уигьы ӡбашьақәак амоуп. Иара убри аԥсуа бызшәа ҳшалацәажәо, даҽа абри ҳалгап иара убри, нас ус шьҭа уахь ҳагеит. Ибгәалашәо, ибдыруа сыздырам, аҵарауаҩ Виачеслав Чыргба напхгара зиҭоз аҭҵаарақәа мҩаԥысуан, абри Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Урҭ рлыҵшәақәа рыла, излазгәалашәо ала, абас иҭырҵаауан, ахәыҷқәа, ашкол иҭоу ахәыҷқәеи, абри абаҳча инаркны ашкол иҭоу ахәыҷқәеи иахьынӡардыруа аԥсуа бызшәа рхы иадырхәартә еиԥш, рдырыртә еиԥш иабанӡаҟоу ҳәа. Убри аҭҵаарақәа рлыҵшәақәа рыла зегь реиҳа иахьеицәоу аҭагылазаашьа Гагра араионуп. Бдыруазма, сыздырам, урҭ рлыҵшәақәа ртәы. Исаҳахьан уи. Избан убас иҟоу бгәаанагарала? Сазыӡырҩуан. Уи аԥсуа хәыҷқәа мацара рҿоуп иахьҭырҵаауаз. Ну, зегь раԥхьаӡа исҳәар исҭаху абри Урыстәыла шәахьазааигәоу азыҳәан аума убри зегь раԥхьаӡа анырра ахьанаҭо? Исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны исҳәар сҭахуп, абри сынтәа ихыркәшахеит Гагратәи аԥсуа школ аномер 1 аргылара. Ари даараӡа ҳаигәырӷьеит Гаграа зегьы, сгәы иаанагоит, Аԥсны зегьы ҳацгәырӷьеит ҳәа. Абри исҳәар исҭаху убри иоуп. Араҟа иҭоуп 450-ҩык аҵаҩцәа. Убри аԥсуа школ аҿы? Ааи, убри аԥсуа школ аҿы. Даараӡа агәыӷра ҳамоуп, ашкол 700-ҩык рҟынӡа иаднакылартә иҟоуп. Агәыӷра ҳамоуп наҟ-наҟ убрахь рхы надырхап ҳаԥсуаа. Уи ҳара есышықәса, еиҳараӡак аҵыхәтәантәи аамҭазы, акырӡа иалацәажәахьеит ҳаиҳабыра, абыргцәа, иара ауаажәлар зегьы аԥсуа школ ахь аҭаацәара рхәыҷқәа наргарц азын, абас еиԥш уаанӡа ҳгәы ихьнашьон Гагра аԥсуа школ ҳәа ҳазқәгәыӷуа иҳамоу аҭагылазаашьа шыуадаҩыз атәы ҳаналацәажәоз ҳгәы ҳнархьуан, уажәы уа иуҭаху зегьы, нас, аҭагылазаашьа убас иҟоуп, иахьтәоу, иахьгылоу, рҵаратә процесс ахаҭабзиара арбзиаразы акымзарак акарԥырхагам, амилаҭтә хдырра убриоуп иаҳҭаху, ашкол аԥсуа гәашәқәа аартуп. Мзиа, нас, бара иахьа аҵарадырра ҟәшаҿы аус буеит азыҳәаны иаҳа ибзааигәазар ҟалап иара абри азҵаара, абарҭ 14 школ иаурысу ҳаԥхьаҟа иауама, иалшома, нас, ишаҳҳәаз ала, рыԥхаҭагьы агәра ҳбыргеит, нас, аԥсуа хәыҷқәа ишҭоу убра, абжа акәымзаргьы, ма абжеиҵара акәзаргьы, ирԥсуаны аҟаҵара, иаԥсуа школны. Иара уа иахьыҟоу, иара абарҭ 14 школ, егьырҭ 14 школ. Иара хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, ҳара Аԥсны ҳанхозар, ҳаԥшәымазар, акгьы ҳԥырхагам ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, Гагра араион аҿы аԥсуа школқәа урылацәажәозар, убраҟа иҭоу ахәыҷқәа рдыррақәа, ахаҭабзиара ҳаигәырӷьартә иҟоуп. Урҭ есышықәса рҽаладырхәуеит амаҭәартә олимпиадақәа, уи араионтә, ареспубликатә аԥхьахәқәа ргоит, актәи аҭыԥқәа ргоит, аспорт аганахьала акәзаргьы, Гагра аспорт ҭагылазаашьа амҽхак даараӡа ибзиоуп. Убри аҟнытәи аҵарауаҩ Чрыгба ҳәа ишәҳәо дызлацәажәоз азҵаара, абызшәа ахазы, абызшәа адырра ахаҭабзиара ахьысҳара ҳәа дызлацәажәо, уи Гаграа ҳамацара ҳакәӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Уи Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҿы иҟоу аҭагылазаашьа ауп, уи проблеманы иҳамоуп. Сара абри аҵарадырра сызладҳәалоу ала, аҵара ҟәша аҟынтәи ашколқәа лассы-лассы, нас иара аԥсуа школқәа акураторрагьы рзызуеит, убри аҟнытә ҩныҵҟала издыруеит, абри ҳхы ҳамжьакәаны, 11 шықәса ахәыҷы аԥсуа школ аҿы даннеи, убра, хымԥада дызханеиуа, традициала, ԥсуала драаӡарц, ибызшәа агәыбылра икырц, дацәҳмыршәакәа, агәыбылра иркны, бзиа ирбаны, ирмарианы, ҳиахәмарны, гәыблыла ҳизнеины, 11-тәи ашкол даналго, аҷыҷҷаҳәа, 11-тәи акласс даналго, аҷыҷҷаҳәа ԥсышәала дцәажәо, ауаҩы ииҳәо еиликаауа иҟалар, убри еиҳа еиӷьзар ҟалап. Бзиа, бхаҭа ихы агәра бго абри ибҳәо? Агәра згоит, избанзар, лакәушәоуп сара иахьатәи аамҭазы ҳәа иҟоу, избо са санахәаԥшуа. Сара агәра згоит, убри игәашәҭахьазар, абыржәы аԥсуа школ аҿы аурок аҿы унеир, дарбанзаалак арҵаҩы хымԥада илылшоит, ахәыҷы абызшәа ахьысҳаны идыруазаргьы, иахьа уизнеир, уи ахәыҷы ажәеинраала ҿырҳәа алеиҵар ҟалоит, ахәыҷы атекст ҿырҳәа алеиҵар ҟалоит, иара иахьатәи аурок зегьы нҭырҳәҵааны ҿырҳәа алеиҵар ҟалоит. Аха ҳара қәкыс иҳами, убри иахьа ииҵаз ацәажәараҿы ихы изархәома? Абри ашкол даналгалакгьы, депутатра дцома, чынуаҩыс џьара дцома? Иахьа иҳамаӡами абри апроблема, иҳамылацәажәаӡои Аԥсны аструктурақәа зегьы рҿы абызшәа ззымдыруа? Иахьа убриаҟара, нас, аҵара министр, сара аҵара ҟәшаҿы ақьаадқәа, енагь, нас, адҵа ҳзаарышьҭуан, аҭакқәа ҳашьҭуан, информациа ҳасабла аҵара министр ахь урысшәала иаҳҳәоз ыҟан, ԥсышәала излаҳалшоз ала. ҳаҿын, аха исҳәар исҭаху, иахьа аҵарадырра аминистр абри аԥсышәала мацара ақьаад аашәышьҭроуп, ԥсышәала мацара ауп, ишышәҭаху шәыԥхьаӡа, иахьа аерман школқәа рҿы, аурыс школқәа рҿы аҵара министр рҿынтә иаауа адҵақәа аԥсышәала иҳашьҭоит. Избанзар, сара убри сақәшаҳаҭуп. Аҵарауаҩ Чрыгба Виачеслав дызлацәажәоз, убри, нас, абызшәахьысҳара, убри уалацәажәозар, бзиа сымҩашьозар, ба бызҿу абри аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны ахада иҿы аинтеллигенциеи иареи реиқәшәара аҟны ииҳәаз ауп, ус ами? Убри ихшыҩҵакоуп. Убри ихшыҩҵакоуп. Без образования не существует будущего ни одного общества, ни одного государства. Что нужно делать для того, чтобы абхазская школа, ну, школа в Абхазии, да, она стала вновь давать знания? Если мы хотим не только говорить, а что-то сделать, нужна реформа преподавания абхазского языка. Нужно, необходимо обязательно делить классы на тех, которые знают язык, и те, кто не знают. И нужны отдельные методики, отдельные преподаватели и отдельные учебники. Если мы ничего не будем делать, через 50 лет вот будем искать, вот как этих убыхов ищем, вот я в Турции ездил, никого не нашел уже, да? Вот, к сожалению, это все очень быстро происходит. Вот те дети, которые сейчас не знают языка, да, вот 70%, через 20 лет они будут управлять государством. И мы не найдем человека, который будет идти на пост президента, знающий абхазского языка. Скажем, это уже устарелая норма, например, я говорю, да? Аԥсуа бызшәа апрограмма аԥсуа школ азын ишьақәыргылоу, уи ишьақәгылаӡам абри абызшәа ззымдыруа ирҵаразы. Уи зышьақәгылоу абызшәа ашкол аҿы издырны иааиуа, иуҳәо еилызкаауа ахәыҷы амаҭәар иеилыркааны, убри ихаҳаны, ижәар ырҭбааны изнагароуп. Убри аҟнытәи сара агәаанагара сымоуп, Чарыгба уажәааигәа дызлацәажәоз, аклассқәа реихшара, сара убри агәаанагара ицеиҩысшоит. Сақәшаҳаҭуп. Мзиа, уаҳа абри ба бхаҭагьы, нас, уажәы бгәы ҭаӷьа брацәажәара баҿуп, бхаҭагьы, нас, хҩык ахшара брануп, урҭ рҵарашықәсқәа брыцахысит, акыраамҭа бхаҭагьы рҵаҩыс аус буан, иахьа аҵарахәаҽаҿы аус буеит. Бгәаанагарала абри бызлацәажәо зегьы уажәшьҭа аамҭа мааӡеи абри даҽа иҿыцу мҩахәасҭақәак рыԥшаара азыҳәан, даҽа мҩақәак ралхра азыҳәан? Иаҳԥырхагада иахьа иара ахаҭа ҳҵаратә система ҳара иаҳҭаху, ҳара иаҳнаало аԥшаара аҟаҵара? Иара абыржә ҳазлацәажәоз азҵаара арҵаҩцәа рыҩныҵҟагьы шәалацәажәалома убри? Ҳалацәажәалоит лассы-лассы, избанзар, сара хаҭала, нас, арҵаҩ усура убас сазнеиуеит, иҟалап уи арҵаҩратә ҭаацәара сахалиааз азы акәзаргьы, исҭахуп арҵаҩы иахьатәи, ҽнактәи иурок баша имҩамсырц, алҵшәа иурц. Иахьа, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь арҵаҩы ахәыҷы иҿынӡа илҭаху лызнамгозар, нас изыҟаҳамҵари абри аҩыза експеримент ҳасабла? Ари зныкымкәагьы иаларгалахьан, Аԥсны аибашьра ашьҭахьгьы иҟан, аха убысҟан, иаҳҳәап, абызшәа бзианы издыруа, иззымдыруа ҳәа еилыганы исгәалашәоит, иҟан, аха ишахәҭоу иахьынӡа еиҿкааз аусура убри иоуп. Ара баша иааидугеит ҳәа мацара аклассқәа, уи алҵшәа иуӡом. Араҟа, хымԥада, ицәырҵуеит азҵаара, изҳәогьы ыҟоуп убри, иабаҟоу апрограмма аԥсуа школ аҿы абри, иаҳҳәап, абызшәа хьысҳаны издыруеи, иззымдыруеи, ибзианы издыруеи еилыганы иҟаҳҵозар, амни иззымдыруа ирҵара апрограмма абааҳго ҳәа азҵаара ықәгылозар, сара сганахьала убра апроблема зынӡа иҟаӡам. Избанзар, уаҟа ҳхы иаҳархәар ҟалоит. Иахьа иаԥсума ашкол аҿы ахархәара змоу апрограмма. Иара убраҟа иахьа убриаҟара ирацәаны иҳамоуп алабҿабатә хархәагақәа, убриаҟара аматериалқәа, уи Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Леван Миқаиа ифонд иеиҿнакааз даараӡа ацхыраагӡа, аметодика, апрограмма бзиоуп. Ада Кәарҷелиа лышәҟәқәа иҵегь иҭлыжьраны иҟоу сара хаҭала срыхәаԥшхьеит, убри убриаҟара интерес аҵоуп. Ажәакала, излабҳәало, Диана Шамба, ухы иаурхәаша ыҟоуп, уара иуҭаххозар. Аԥсышәала ҳаицәажәап, хәыҷы-ҷыд ҳарцәажәап. Акызаҵәык исҳәар исҭаху, аамҭа ақәҳмырӡып ҳәа сгәы иаанагоит, абри абарҭ зегьы ааидкыланы, программак мацарала ишьақәырӷәӷәаны, убри даҽа хышықәса, ԥшьышықәса ҳагар ҟалоит, убри аҟнытәи арҵаҩы убри зыӡбахә ҳҳәо акласс даныҩнаҳҵа, аԥсуа школқәа зегьы рҿы иеиуеиԥшым, иеиуеиԥшу атематикатә план арҵаҩцәа инарыҭаны, убри аплан ақәкы анагӡаразын арҵаҩы дазнеиртә азы лара лхала, лара илҭаху, убра хәыҷык азин лыҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, лхы даԥшәыманы акласс аҿы дҟаҵазар, лара лхала илҭаху амҩақәа зыԥшааны, аҵыхәтәаны алҵшәа ҳлырбоит. Ижәдыруеи, аԥшьбатәи акласс аҿы ахәыҷқәа неиуа, убас агәыԥ аҿы ахәыҷқәа ҳартәар, ахәбатәи акласс инаркны аҷыҷҷаҳәа апрограмма еилыркаауа, сара сақәшаҳаҭуп, ҳара аусураҿгьы убри лассы-лассы ҳалацәажәалоит, сақәшаҳаҭуп, ари ахәыҷбаҳчаҿынтә ицароуп. Уажәаҟара ари наҟ-наҟ агәра ганы сыҟоуп иара зынӡа алҵшәа шаиуа иахьатәи аусура. Даараӡа сара хаҭала аԥсуа школқәа рнапхгаҩцәа Гагра араион аҿы уреигәырӷьартә иҟоуп, убриаҟара гәыблыла, убриаҟара абри ахәыҷқәа рышкол ашҭа иҭоу ԥсуаҵас рааӡара иазҿлымҳауп, рбызшәадырра иазҿлымҳауп, уи акласс нҭыҵтәи аусумҩаԥгатәқәа имҩаԥырго рылагьы иаабоит. Арҵаҩцәа рҿы, арҵаҩцәа рганахьала апроблема ҳамаӡам бҳәаргьы иашаҵәҟьаны. Апроблема ҳамаӡам ҳәа, аус зҵушагьы шыҟоугьы, аха зегьы арҵаҩцәа ыҟоуп, аха арҵаҩ бзиа захьӡу, абри сара сгәаанагара лара абри иҭышәынтәалам аамҭа иахьа ҳазҭагылоу, абри апандемиа аамҭа, абри зны-зынла сара сааназхәыцуа, ҳгәы еихьызшьыз ашкол ахәыҷқәа иаҟәыганы иҟанаҵеит, хәыҷык ҳгәабзиара хымԥада, ари даара ихадароу зҵаароуп, ҳауаажәлар иаҳцәыӡыз, иара аҵарадырра иадҳәалаз ауаа, шаҟаҩ ашәҟәыҩҩцәа Аԥсны иахалаӡааз, убри даараӡа зегьы ҳгәы иалоуп, аха иаҳнаҭаз иҟоу ҳәа исыԥхьаӡо убри иоуп, арҵаҩы иусура, абри арҵаҩы иара ихаҭа еиҭа ихы дахәаԥшыртә, убри аҩыза аҭагылазаашьа иоуит ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри аҵара Гәаанагарала еилыркаау убри арҵаҩцәа? Аиаша шәасҳәап, абри раԥхьаӡа, абри жьҭаарамза 15 инаркны аҵара процесс анаанкылаха, акарантинтә крақәа инарымаданы, ачымазара ииашаҵәҟьаны аҽарҭбааит, нас ашкол процесс итрадициатәу аанкылара аӡәгьы ҳҭахӡамызт, аха убри ишхымԥадатәиз, убри ада ԥсыхәа шыҟамыз, уи еилкаан, аха иара убысҟан убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳанҭагыла, аҵараҟәша аиҳабы Гагра араион аҿы Ажьиба Мадина Алик-иԥҳа абри даараӡа зны ирхааны, абри зны абри аус ҳамгӡар ҟалаӡом ҳәа, дистантла аусура, убри ателехәаԥшралоума, онлайн, нас аилатәарақәа рылоума, ашкол анапхгаҩцәа гәыԥ-гәыԥла знык, ҩынтә, хынтә еизганы, иаҳуалагьы арҵаҩцәа идеилҳаркааит, абри ада ԥсыхәа шҳамам, ахәыҷқәа аҩны иртәаны, аҵаратә процесс зынӡак иалхәданы аҟаҵара азин шҳамам. Иахьа иаҳбо аҭагылазаашьала шәазхәыци, жьҭаарамза 15 инаркны иахьанӡа ахәыҷқәа арҵаҩцәеи дареи аимадара зынӡак ирымамызҭгьы, ари даараӡа ианыԥшуан, ацәажәарақәа рацәаны ицон, угәы узырхьша иҟан, агәаанагара змаз абри аҵара аминистр роума, аҵара ҟәшақәа роума, абарҭ онлайн ахь ҳаиргар рҭахума, убри инамаданы иара, аиаша шәасҳәап, еиҳарак аԥсуа школқәа рырҵаҩцәа убри ааҳацырҳәар, абри итрадициахар, абри итрадициатәыз абжьааԥнытәи ашколтә ԥсҭазаара убри аанкылахар ҳәа ишәозшәа, хәыҷык адгылара иаразнак аҭара рцәыуадаҩхеит. Аха аиаша шәасҳәап, ианеилыркаа, рхәыҷқәеи дареи аимадара анроу, даараӡа ацхыраара ҳарҭеит аҵара аминистрра, онлаинла асеминарқәа мҩаԥыргеит, убри ҳраион арҵаҩцәа еиҳараҩык рхы аладырхәит, убри даараӡагьы алҵшәа бзиа рнаҭеит. Zoom ала аусура, нас ари, Ажәакала, шәырҵаҩцәагьы шәаргьы ҿыцкак шәнарбеит, анс уҳәар. Ҿыцк ҳнарбеит, сара иара аҵара ҟәшаҿгьы убри ҳалацәажәоит, арҵаҩцәа рхаҭагьы, ашкол анапхгаҩцәагьы абра, нас аҵара ҟәшаҿы абыржәы аҵыхәтәантәи ҳаицәажәараан, абыржәы ашкол аҭыҵрахь ҳҽаназыҟаҳҵоз, ҳанеилацәажәоз, рызегьы ирҳәо убри иоуп, арҵаҩцәа еиҳа ирзымариахоит ҿыцла аусура. Абри онлайн аҿы рхы иадырхәоз аинтернет ресурсқәа зегьы, аекран аҿы аума, убри зегьы хәыҷык аиҭакрақәа зцәыуадаҩыз арҵаҩцәагьы, хымԥада, даҽакала русура иазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Мзиа, аҵыхәтәантәи азҵаара бысҭар сҭахуп ҳаицәажәараҿы. Нас, бхаҭагьы раԥхьа иргылан бырҵаҩуп, арҵаҩратә ҭаацәара балҵит. Бгәаанагарала, дзеиԥшразар акәуи иахьа арҵаҩы иахьатәи аамҭа азыҳәаны? Насгьы дзеиԥшхо аҿы кранагома, нас, иахьа бара ибҳәаз, ҳхы иаҳархәо, зыда ԥсыхәа ҳамам аинформациатә технологиақәагьы? Аинформациатә технологиақәа ртәы уҳәозар, хымԥада, ари иахьатәи аамҭа иақәныҟәо аурок ихымԥадатәиуп. Избанзар, иахьатәи ахәыҷқәеи, иара сара раԥхьаӡа аусура снапы асыркит, арҵаҩра, 10 шықәса аԥшьбатәи ашкол аҿы, Гагратәи аурыс школ аҿы аус зуан, аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа еицсырҵон. Убысҟантәи ахәыҷқәеи иахьатәи ахәыҷқәеи злеиԥшым убри иоуп, иахьатәи ахәыҷқәа аинтерес аҵаҵаны аурок анрызнаумга, иаҳҳәап, уажә сара сызлацәажәар исҭаху хаҭала сара снапы злаку, иаԥсуам ашкол аҿы аԥсуа бызшәа арҵаҩы ишрызналгаша. Араҟа даара акраҵанакуеит методикала ииашаны азнеира. Араҟа арҵаҩы илызхаӡом лара аԥсышәала ибзианы дцәажәоит мацара. Иҟалоит арҵаҩы аҷыҷҷаҳәа. Иара аԥсшәадагьы егьырҭ амаҭәарқәагьы ҳбозар. Иара егьырҭ амаҭәарқәагьы. Иара арҵаҩы ихаҭа дзеиԥшразар акәу, абас ихаҿсахьа иахьатәи ҳҳәозар, бгәы ишԥаанаго? Ахәыҷқәа абри иддырҵо иарбанзаалак иара инапы злаку амаҭәар, убри амаҭәар бзиа ирбара ахәыҷы, агәыбылра иркра, убри зегь раԥхьаӡа ихадоуп. Аҳалалра, агәыҳалалра. Ахәыҷқәа иаразнак ирныруеит арҵаҩы лылаԥш, иахьатәи иҭышәынтәалам аамҭазы арҵаҩцәа зегьы ргәалаҟазаара еиԥшӡам. Арҵаҩы иахьа ашкол агәара данҭыҵыр, аҩны лара лпроблемақәа лымоуп, лара лҭаацәаратә ҭагылазаашьақәа ыҟоуп, аха ианакәзаалакгьы арҵаҩы иара иурок аҿы даннеилак, зегь раԥхьаӡа иргыланы, иара убри аурок ада акгьы дазымхәыцзароуп. зегь раԥхьаӡа иргыланы, иахьа ириҭом аматериал, убри алҵшәа аманы ишрызнеигаша зегь раԥхьаӡа иргыланы убри иоуп. Ус анакәха, убри арҵаҩы иалиршарц азыҳәан абас зеиӷьашьарак ҳасабала ирабҳәои? Зегь раԥхьаӡа иҟарҵарц иахәҭои бгәаанагарала? Ишәҭуеит ари адгьыл аҿы ашәҭқәа, ишәҭуеит ари адгьыл зегьы. Иаартуп ари адгьыл агәашәқәа, иаартуп ари адгьыл агәы. Избоит ари адгьыл лахҿыхны, ахычҳара збоит изакәу. Уа нагӡара ақәыз ишьҭыхны, бираҟҵас агәыӷра иаку. Абыржә иаасгәалашәеит Таиф Аџьба ицәаҳәақәа, сгәаанагарала, арҭ ажәақәа иацгьы, иахьагьы, уаҵәгьы актуалра аҵоуп. Гәык-ԥсыкала исҭахуп иахьатәи иҭышәынтәалам аамҭазы аҵарадырра згәы азыбылуа зегьы, знапы алаку зегьы ргәыӷрақәа нагӡахарц. Ажәакала, ахачҳара закәугьы еилаҳкаароуп, аха ҳгәыӷрагьы анаҳмыжьроуп. Амилаҭ хдырра, насгьы ҳнапы злаку намысла, ԥсуаҵас алҵшәа аманы азнеира убриоуп. Иҭабуп идуӡӡаны, Мзиа, баргьы баԥхьаҟа ақәҿиарақәа бзеиӷьасшьоит, иҭабуп ҳдырраҭара бахьалахәхаз, иҭабуп иҳахәаԥшуаз ҳтелехәаԥшцәа, анаҩсгьы аҵарадырра иазку аиҿцәажәарақәа ирыцаҳҵоит. Иҭабуп, абзиаразы. Иҭабуп, абзиаразы.